7 ҫул каялла республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтермелли саккун ӗҫлеме пуҫларӗ. Унтанпа тӳлевсӗр лаптӑк илме Чӑваш Енре 12 337 ҫемьене шута илнӗ. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗсенчен 50 ытла проценчӗ ҫӗрлӗ пулнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 418 ҫемье ку ыйтӑва уҫӑмлатнине палӑртса хӑвармалла. Тӳлевсӗр ҫӗрлӗ пулакансенчен ытларахӑшӗ уйӑрнӑ вырӑнта ҫурт лартма ирӗк илнӗ. 2000 ытла ҫемье уйрӑм хуҫалӑх тытса пырассине палӑртнӑ. Дача вырӑнне усӑ куракансем те пур. Вӗсен хисепӗ 50 урлӑ каҫнӑ. Республикӑра шута илнӗ ҫемьесене пӗтӗмӗшле ҫӗрпе тивӗҫтернӗ районсем те пур. Вӗсем Улатӑрсем, Хӗрлӗ Чутайсем, Шӑмӑршӑсем. Канаш районӗнче ку ӗҫе 99% пурнӑҫланӑ. Вӗсем хыҫҫӑнах Пӑрачкавсем, Куславккасем, Ҫӗмӗрлесем хӑвалаҫҫӗ. Ку районсенче ҫӗрпе тивӗҫтересси 90%-ран каҫнӑ. Тата ҫакна та каласа хӑвармалла. Нумай ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшу парас тесе районсенче ҫапла йышӑну тунӑ. Тӳлевсӗр илнӗ харпӑрлӑхри ҫӗр ҫине 3 ҫул таран налук хумаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.